Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни паллӑ сӑвӑҫ, журналист, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Альбина Любимова. Салам, Альбина Васильевна. Аван-и? Ман килес. Альбина Васильевна, сире паян республикӑра кӑна мар, тӗнче шайӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эсир нумаях пулмасть Турцирен таврӑнтӑр. Ҫул ҫӳрев мӗнпе асра юлчӗ? Тавтапуҫ. Питӗ лайӑх кайса килтӗмӗр. Юлашки вунӑ ҫул хушшинче эпӗ Турцире пӗр 20 хут та пултӑм пуль. Эпӗ обществӑллӑ организацире Чӑвашсен общество культура центрӗнче тӑратӑп. Паллах, вӑл ӗҫ пирӗн тӳлевсӗр. Ҫав общество урлӑ эпир Турцинче тӗрлӗ-тӗрлӗ организацисемпе ҫыхӑнтӑмӑр та фестивальсене кайса ҫӳретпӗр. Турцинче ҫулталӑкра пӗр 100 фестиваль пулса иртет. Эсир хӑвӑрпа пӗрле кама илетӗр тата? Кашнишӗнчех манпа пӗрле унта тӗрлӗ-тӗрлӗ фольклор ушкӑнӗсем кайса ҫӳреҫҫӗ. Пурне те каласа пӗтерес ҫук ӗнтӗ. Чи пӗлтерӗшлисем Каҫал, унтан вара Янташсем, Малинасем, пӗртӑван Малинасем, Уяв фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Халь нумай пулмасть анчах Муркаш районӗнчи Оринина ялӗнчи питӗ чаплӑ халӑх ятлӑ ушкӑн Шуракӑш манпа пӗрле пулчӗ. Эпир питӗ нумай хуласенче путӑмӑр. Истанбултан пуҫласа Элазык хулинех ҫитрӗмӗр. 2000 километр ытла кашни хулара, пӗр вунӑ хулара чарӑнса вунӑ ытла концерт патӑмӑр. Сире мӗнле кӗтсе илеҫҫӗ унта? Тӗлӗнмелле вӑл тӗнче шайӗнчи фестивальсем, ҫавӑн пек фестивальсене пӗтӗм тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнсем килеҫҫӗ. Европӑран, Америкӑран, Африкӑран, Австралинчен, унта Инди, Китай, Таиланд, тӗлӗнмелле нумай тем тӗрлӗ ушкӑнсем те вӗсемпе пӗр паллах ӗнтӗ йӑл кулса калаҫатпӑр сӑмахсӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсен пурин чӗлхине те пӗлсе пӗтерейместӗн. Ҫавӑнпа та вӗсемпе хутшӑннӑ чухне ытларах чун калаҫать, чӗре калаҫать. Пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн эпир унта хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва кӑтартма кайнӑ, хамӑрӑн пултарулӑха, хамӑрӑн тумсене. Ҫавӑнпа та манӑн халь тин ҫеҫ манпа пӗрле пулнӑ Шуракӑш ушкӑнӑн ертӳҫине Владимир Михайлович Александрова чун-чӗре тавӗ калас килет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ лайӑх ушкӑн хатӗрлесе кайрӗ. Тумӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ, кӗввисем пӗтӗмпех вӑл ҫырнӑскерсем, вӑл композитор. Паллах, эпир ытларах ӗнтӗ ҫак паллӑ сӑвӑҫсен сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсене шӑрантарса ҫӳрерӗмӗр унта. Ал ҫупаҫҫӗ, тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн ал ҫупаҫҫӗ. Пире чӑвашсене унта питӗ юратаҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн аннӗр вырӑс, апла пулин те сирӗн чӑвашлӑх туйӑмӗ пысӑк. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Эпӗ чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне аттене юратса пӑрахса инҫет ҫӗртен, Владимир облаҫӗнчен, Липнӑ ялӗнчен, Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхальне килсе ҫитнӗ. Вӑл ӑна ҫичӗ ача ҫуратса панӑ. Ҫав ҫичӗ ачаран ҫиччӗшне те тӑван ҫӗршыва, чӑваш чӗлхине, ҫав ялти пурнӑҫа юратма вӗрентнӗ. Анне пирӗнпе ытларах чӑвашла калаҫатчӗ ӳссе ҫитсен. Эпир унпа вырӑсла калаҫаттӑмӑрччӗ хуларан таврӑнсассӑн. Ҫавсене аса илетӗп те кулӑшка пек туйӑнать халь. Паллах ӗнтӗ, чи пӗрремӗш вырӑнта атте юратӑвӗ. Атте пирӗн чӑваш пулни пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Чӑваш шкулӗнче эпир чӑвашла калаҫса ӳснӗ. Чӑваш чӗлхине вӗрентме пире чӑваш чӗлхи учителӗсем, пӗрремӗш вӗрентекен чун-чӗрине парса вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ чӑн-чӑн анатри чӑваш хӗрӗ пулнӑ май ҫав пирӗн йӑла-йӗркене мӗн авалтан пыракан йӑла-йӗркене упракан чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер эп ниепле те вырӑс пулаймарӑм ӗнтӗ. Ман ирӗксӗрех чӑваш пулмалла пулчӗ. Ирӗксӗр тесен те шӳтлесе калаҫӑп. Мӗншӗн тесессӗн маншӑн икӗ халӑх та, чӑваш халӑхӗ те, вырӑс халӑхӗ те пӗр тан. Енчен те чӑвашсене кӳрентерсе калаҫҫӗ пулсассӑн, вот чӑвашсем мӗскӗн, ӑҫти ҫук, ҫавӑн пек нишлӗ тесессӗн, эпӗ пӗтӗм чун-чӗре хӑвачӗпе чӗрене ҫавӑн пек хытарса чӑвашсене хӳтӗлеме пуҫлатӑп. Енчен те вырӑссене кӳрентерме пуҫласассӑн, вот вырӑссем ун пек те капла теме пуҫласассӑн, эпӗ ӗнтӗ паллах манра вырӑс юнӗ калаҫма пуҫлать те вырӑссене хӳтӗлеме пуҫлатӑп. Ҫавӑнпа та эпӗ хама эп чат чӑваш та чат вырӑс тесе те калаймастӑп. Эпӗ икӗ халӑхӑн хӗрӗ. Икӗ халӑхӑн хӗрӗ пулни мана хастар пулма пулӑшать пуль, мӑнаҫлӑ пулма пулӑшать. Эпӗ хам чӑваш пулнине туйса тӑрса чӑвашсемшӗн яланах кар тӑратӑп. Хуть те ӑҫта кайсассӑн та чӑвашсене мӗскӗлетме памастӑп. Тӗнче шайӗнче те, хамӑр ял шайӗнче те, хула шайӗнче те эпӗ яланах чӑвашсене хӳтӗлетӗп. Чӑвашсем вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ, пултаруллӑ халӑх тетӗп. Чӑнах та ҫавӑн пек вӑл. Альбина Васильевна, эсир хӑҫан ҫырма тытӑннӑ пӗрремӗш сӑвӑсем, калавсем сирӗн ӑҫта пичетленнӗ? Эпӗ аттене тав тӑвасшӑн каллех. Атте пулман пулсассӑн тен эпӗ нихҫан та ҫыраймастӑмччӗ пуль. Вӑл мана мӗн пӗчӗкрен шкула вӗренме кайсассӑнах ҫак журналистика ӗҫне вӗрентме пуҫларӗ. Хӑйпе пӗрле уя илсе тухатчӗ, вӑрмана илсе каятчӗ, ҫырма-ҫатрара, ҫут ҫанталӑк илемне сад пахчинче тата ытти ҫӗрте курма вӗрентетчӗ. Ҫав ҫут ҫанталӑк илемне сӑмахпа калама вӗрентетчӗ. Вӑл мана ӗнтӗ пытармастӑп, чи малтанхи хыпарсене ҫырма пулӑшатчӗ. Вӗсене «Авангард» хаҫатра, «Пионерская правда» хаҫатра, «Пионер сасси» хаҫатра, «Коммунизм ялавӗ», «Молодой коммунист» хаҫатсенче пичетлерӗм. Каярах вара вӗренме кӗрсессӗн ытти хаҫатсенче пичетлеме пуҫларӑм. Эпӗ хама чи малтан журналист тесе шутлатӑп. Мана ҫак журналистика ӗҫӗ питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ нумайрах ҫыратӑн, ҫавӑн чухлӗ ытларах пӗлетӗн, нумайрах калаҫатӑн. Кашни ҫын кӗнеке пекех. Атте чӑваш чӗлхи илемне вӗрентнине пулах эпӗ ҫак чӑваш чӗлхине чун-чӗрепе парӑнса ӗҫлетӗп. Тӑван Атӑл, Ялав, унта пирӗн мӗнле паянхи кун республикӑра мӗнле хаҫат-журнал пур, пур ҫӗрте те хамӑн произведенисене, хайлавсене, хамӑн ҫак журналистикӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ публикацисене пичетлеме тӑрӑшатӑп. Ага, тавтапуҫ, нихӑҫан та ах сан калавусем япӑх, сан сӑввусем япӑх тесе каламаҫҫӗ, пӗртен-пӗрин те тӑхтаман те хытаҫҫӗ. Тепӗр ҫур ҫултан теҫҫӗ, тепӗр уйӑхран теҫҫӗ, ҫавӑн пек тет тухаҫ теҫҫӗ. Тавтапуҫ, лайӑх ӗҫлеп. Пуринпе те килӗштерсе пурӑнма тӑрӑшатӑп. Хамӑн хушма ята, юрату хушма ята тивӗҫе кӑларма тӑрӑшатӑп. Эсир халиччен тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ, анчах та нихҫан та ҫырма пӑрахман. Мӗн тата кам хавхалантарать сире вӗсене ҫырма? Каласа хӑварас пулин те, эпӗ пӗр вӑхӑт колхоз ялавӗ хаҫатра ӗҫлерӗм Елчӗк районӗнче. Елчӗксем мана ун чухне питӗ чуна ҫывӑхланчӗҫ. Эпӗ вӗсене халь те питӗ хисеплетӗп, юрататӑп. Вӗсем вӑйлӑ анатри чӑвашсем. Кайран эпӗ ҫичӗ ҫула яхӑн Чӑлхапа трикотаж фабрикинче радиоредакторта тимлерӗм. Унтан мана экологи министерствине чӗнсе илчӗҫ. Ятарласа ҫавӑн пек хисеплесе эпӗ унта 15 ҫул ӗҫлерӗм. Эпӗ питӗ нумай ҫул экологи проблемисене хускатрӑм хамӑр республикӑра. Мускавра тухакан Россия хаҫачӗсене те питӗ нумай ярса патӑм ҫак вырӑнти лару-тӑру ҫинчен ҫырса пӗлтерсе ҫут ҫанталӑка хисеплемелле юратмалли ҫинчен ӗнтӗ. Хамӑн калавсенче, хамӑн сӑвӑсенче эпӗ яланах чун-чӗре хавалне кӑтартса пама тӑрӑшатӑп. Чӑваш хӗрарӑмӗн хӑватне, чӑваш арӗн хӑватне. Ҫак мана ҫак ҫут тӗнчепе мӗн тытса тӑрать, ҫавна кӑтартма тӑрӑшатӑп. Манӑн чунран сӑрхӑнса тухакан тумламӑн-тумламӑн ҫав чӑваша юратни, тӗнчене юратни, ытти халӑхсене юратни вӑл ҫав юрату вӑл мана пурӑнма пулӑшать, ҫырма хавхалантарать. Чи пӗрремӗш вырӑнта, паллах ӗнтӗ, юрату. Юрату пулман пулсассӑн, атте-анне пире юратман пулсассӑн, пире тӑвансем юратман пулсассӑн, ача-пӑча, мӑшӑр юратман пулсассӑн манра ҫав хавхалану пулмастчӗ пуль. Каласа хӑварас килет, мана упӑшка питӗ пулӑшса пырать. Вӑл мана ӑнланать. Эпӗ телейлӗ хӗрарӑм, калама ҫук питӗ телейлӗ хӗрарӑм. Вӑл мана эпӗ мӗн шутланине пӗтӗмпе пурнӑҫлама пулӑшать. Вӑл хӗрарӑмшӑн вӑл чи пысӑк телей вӑл ӑна ун ҫумӗнче пурӑнакан арҫын, упӑшка, мӑшӑр ӑнланни. Вӑл пулман пулсассӑн эпӗ пӗлместӗп мӗнле пурӑннӑ пулӑттӑмччӗ. Вӑл сире хавхалантарса тӑрать. Аха, вӑл мана хавхалантарать, мана ачасем хавхалантараҫҫӗ. Ман хӗрача ӳнерҫӗ, ывӑл ача ман студент-ха, ӗҫлет. Вот ачасем мана хавхалантараҫҫӗ, мана тӑван ҫӗршыв хавхалантарать, мана туссем хавхалантараҫҫӗ. Альбина Васильевна, эсир чылай кӗнеке авторӗ. Вӗсене хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ чӑнах та кӑларма ҫӑмӑл мар. Мӗнле вӑй-хал ҫитеретӗр? Тавтапуҫ упӑшкана, тавтапуҫ туссене. Ак кунта эпӗ илсе килнӗ кӗнекесем, эпӗ 16 кӗнеке авторӗ, 250 ытла юрӑ авторӗ. Эпӗ пӗтӗмпех вӗсем пулӑшнипе кӑларнӑ. Ытларах ҫемье укҫипе кӑларнӑ. Тавтапуҫ туссене, вӗсем мана хавхалантарнӑшӑн, ҫак кӗнекесене туяннӑшӑн, ҫав ҫемье тӑкакланнӑ ҫемье укҫине каялла тавӑрма пулӑшнӑшӑн. Халӗ эпӗ тепӗр кӗнеке хатӗрлетӗп. Килес ҫул манӑн питӗ пысӑк юбилей, икӗ пиллӗк. Ҫавӑнпа та килес ҫул валли эпӗ юрӑсен юрринче сан яту ятлӑ кӗнеке хатӗрлетӗп. Ӑна та эпӗ питӗ ӑнӑҫлӑ кӑларасса шанатӑп. Ҫав кӗнекене те ман халӑх патне ҫитерес килет. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсене эсир мӗн суннӑ пулӑттӑр? Эпӗ ҫапла калатӑп. Чӑваш чӗлхи енчен те эпир чӑвашла калаҫма пӑрахмасассӑн нихӑҫан та пӗтмест. Ҫырӑр, хавхаланӑр, ҫунатланӑр, юратӑр. Чи малтан тӑван ҫӗршыва юратӑр. Пире тӑван ҫӗршыв ҫеҫ чи малтан вӑл пире ҫын пулма пулӑшать. Ҫав хавхаланупа, ҫунатпа малалла вӗҫӗр. Нихӑҫан та хӑвӑр чӑваш пулнишӗн ан хӑрӑр, ан вӑтанӑр, мӑнаҫланса ҫеҫ ҫӳрӗр. Эпӗ чӑваш тесе кӑкӑр ҫапма пултаратӑр. Эп сире пурне те ҫам пек тума ирӗк паратӑп. Тавах, Альбина Васильевна, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Сире тавтапуҫ мана ҫакӑн пек хисеплесе чӗннӗшӗн. Малашне те пӗрле килӗштерсе пурӑнасчӗ. Малашне те сирӗнпе пӗрле чӑваш наци телевиденипе пӗрле чӑвашсене чӑваш пулма хавхалантарасчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.